Ka N kpahi nam yaa gaashiya daba ayi maa bɔrila sinta a ku ʒimi ka nyɛ ni kpɛri a yi da nyɛma a ti nyɛ ni kpɛra di tumdi a gba niŋ suhupiɛlli bee ka laa deema n bɔri ni yuŋ ŋɔ ka a kpaŋ a yɛn niŋ bindira ka a niŋ Ka a ŋmaa shɛli. Ka zaŋ su a ni lan yihiri li shɛm ŋɔ maa, maa di saha yuŋ na bi sabigi. Ka di nyaai nyin dali, ka a ŋmaa shɛli, a ŋmaaya n-niŋ ʒiɛri ni din yɛn di yuŋ ŋɔ, a baŋ a biɛɣu asani ka asiba shi n-se n-daŋ a yili chaŋ puuni, m mi bɔrila ni m maai asiba a wumya bee o ka yi niŋ ka a yihi biɛhi maa ni zuɣu ni nyiŋgoli maa. Ni kpunkpama maa kpibu ka a mini bihi maa ŋubi a ka a zaŋ niriba maa maŋmaŋ zaŋ salima ka biɛɣu sani yi. M zali be la a yɛtɔɣa ŋɔ maa di paai tariga. Ihi, kaman wula ka nir yɛn nir ku yihi biɛhi n-ku duɣi bindirigu ka ti yihi biɛhi zuɣu kpunkpama mini bihi a ba a ba m zali be la. Naŋgban gaɣili a mi ni dali binshɛɣu zuɣu a ni gbaali ŋubi ni nyiŋ maa noli. Kpaŋ maa biɛhi sani ka m bɔrila asibaasi ka a sa mɔni saɣim viɛnyɛla. N zaali be la biɛhi, kpiŋkpama, zuɣu m mini bihi. N zaali be la a yɛtɔɣa ŋɔ maa di paai tariga. A bini maa kaman di ŋmanila bihi maa ni yi tibigi maa ka di puhigi maa. N zaali be la zaŋ bahi n sani duɣi. Sakpaŋ maa maŋa asibaasi mahali n wum ya n sani duɣi ka yi ma ʒe paɣa gbala. N ni yɛli ma n jɛmdi biɛɣu a ni ka n bɔhiri ya ka di nyɛ yɛltɔɣa. Gajiya! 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 Naam. N bela ŋun yi ti booni yina ka di ŋmanila o mini niriba ni ku mali shɛm. Gajiya! Ka di sa zaŋ niŋ maa taasa maa di biya. A gba ku bɔhirila bini din ka yɛla pam. A saha ni biɛhi ni zuɣu ni kpiŋkpama maa gba mi ni di ku saɣi bihi maa. Bɛ sa ku bo n-niŋdi mi zabiri di zuɣu kaman sa zaŋ ti ba. Gaashiya, no muni maa zaa. Ka noonim din nyɛla dibala. Gaashiya, noonim nyɛla dibala, ti yini ŋɔ mali noo. N doli bɛ la Naawuni zuɣu. Shintɔri ka a yaa ku n bo n-kpe biɛhigu ŋɔ maa ni maa zuŋɔ man ka alaafee Naawuni zuɣu. Man ni ku yamliya maa ni kuna hal ni zuŋɔ man ka alaafee. To a yɛ shinkaafa shɛli n bɛ ŋubili di bɛ mi gaŋa shɛli n piligi li shinkaafa ba mi bɛ ŋubili n bɛ ŋubili ko maa shinkaafa a bi zaŋ ni ŋmɛ ti adama. Ai, n zali bɛ la ka nyin yɛn niŋ kpuɣi ma, man ni niŋ duɣu maa ni doli fun guui maa, man jɛmi ni m bi taai ka di ti ŋmanila di malila zarigi, di bi saɣi bihi N maa. ŋɔya to ka paai mi zuɣu naa zuɣu di maa ŋmaai shinkaafa ni ŋubi shinkaafa din tooi saɣim Yɛri to ka nimdi maa a zaŋ ŋubi o ka paai n ka yɛn looi gbaŋ nya ka yɛn ŋubi nimdi pam pam laa. Ka mani ŋubi a bihi ŋ-ŋɔ, bihi maa mi a bihi Bihi maa n-nyɛ ba. bihi maa bihi maa bihi maa kuli Ka nyɛla daa bihi ŋun nɔ muni. ka daa bihi maa yɛn tahi ma ma ka yuun zuŋɔ zaa a ku yɛn ni nyini nyini a bihi m-bala. Kala kala bɔ naa yɛ ka debo. Debo. Yiri. A ko furu kala bɔ naa a. An ka yɛm an ka yɛm ka bɔ ne ma zaŋ sangu ma. Bini ka bihi zaŋ di ka chɛ a ka di nyɛ taali ka daa yɛn di bi taɣi ka bihi maa ʒiya a mi yɛn kɔbiri ŋmɛbi nyɛli yuɣu dihi maa bihi ka bi di n-taɣi ni ni Di bi nyama yili ŋɔ mali noo ni di ka noo bi mi ŋubiya bala ka o bi ŋubili ka di bi nyama di bi nyama n ba yi chɛ naai ni saya ni bi bola bi noo jɛma na zilisiri mi gba ni di ti nyɛ dini n bala. N kaba maa tɛsi ŋɔ n ka dinni. Ni ni wuna a bɔbi ma yili ŋɔ pam a bɔbi ma yili ŋɔ pam. Ma lee bɔba man bɔba. N zaŋ a no kɔɣu ŋɔ no barisa bala gba o ka nimdi. O ka nimdi a mi ŋubiya. Man bi ŋubili a bihi ŋubi man bi ŋubili. A ŋma ʒiri pari bihi maa ni buwa. Ŋubi. N ʒi n ga ka yiɣisi n ʒi n ga ka yiɣisi dama shinkaafa maa man gba n duɣili. Naawuni yɛn bɔhi a tima a ni so a ni so jinjam shɛli shɛŋa ka paai ku nya takahi dirili zuɣu n paɣasari dɔɣim ni n ʒɛri zuɣu chinchini ka a so ʒiya ŋɔ Naawuni ni bɔhi a tima a ni ŋmɛ ma ŋmɛri shɛli ŋɔ m bi niŋ a yɛda m bi niŋ a yɛda din yɔhi ti zo paɣaba samli. Nyini pun ti takamili zuɣu, Naawuni ni bɔhi a tiba, ka naɣila niŋ a la yɛda. Naawuni yɛn bɔhi a tima, m bi niŋ li yɛda. A ni ŋmɛ ma ŋmɛri shɛli ŋɔ, di yo a ti zo paɣiba samli, takahi dirili zuzuura. Ma ni ku sabi bɛ yiŋɔ nyari dapchima, man na ʒi n-nya nyin tatibo. Ka naɣila niŋ la a ni ŋmɛ ma ŋmɛri shɛli ŋɔ yɛda. Di yɛn yola a ti zo paɣiba samli, bala bɛ ninkurilim ni. Yaa tooi kom tuma kaman. Ŋuni, ŋuni, Naawuni zuɣu ŋun be n-tooi kom maa. Gaasha wula. O sa ku chaŋmi nti ʒi nimdi na. Shee nyɛla a noo maa, noo kɔɣili fo ŋɔ n-ku nyɛ o. Ka a ni yihi diɛma mini zuɣu ni kpiŋkpama n-duɣi ti bihi ka bɛ ŋubi. Kaman n yihi li duɣi ti bihi ŋɔ ka bɛ ŋubi ka zabiri di zuɣu. Ka a piri kaman zaŋ ti ba ka a piri di zuɣu n-yɛn ŋme n-ku ma. Wula? Noo maa gari ma mi. Lala noo so ka o bua maa. Noo so ka o ŋmɛ ma ŋmɛri shɛli o ŋmɛ ma maa. Ai, ya lab lab ya ku piri noo so n bua ka o ku Noo so noo di pala noo maa o saɣila noo. Noo maa ni kpahim ma o bi paai chira ayɔbu. An tira. Naa zo ka tuma bɛ naa. De n gu mo yɛ yɛtɔɣa shɛŋa ni noo so ka a piri n buo bɛbo eh ka noo so ka o bua maa. Bɛ maa mani la ŋma ʒiri ayi. Kɔhima maa ŋuni ʒiya maa. Ŋɔya. Noo zuɣu ka n bo. Noo? N paɣaba ka n bo noo zuɣu. A tab darila jina tiri bi paɣaba ka bi ŋubira. Ka kpaŋ. Ni bua o. Paɣa suɣilo. Ti kpira nim ka ti mi ka bi niŋ laa jɛrilim maa. A gbaaya? A kpee n daa bu o paɣasari nyɔɣu zuɣu maa. Nuu ka a ku zaŋ ti a paɣa ni o duɣi ka a bihi to n-zaŋ ba ŋubi, ka a bu bia maa, a bu paɣa maa, a bi bu bihi maa gba, paɣa maa ka yɛn bu. Ni yuŋ paai ka a naan gbaag o ŋ-ŋɔrig o ka a ŋɔrig o la, to a yɛn bu paɣa maa buri shɛli maa alahichi buri ka a bu o maa. Ma mi ku saɣi li, a gbaaya? Yɛn ku deei li. Ma yi pun bɔrila la bubu ka bi mi ni yɛn niŋ shɛm n-kpe a yɛla ni m-bu a, domishi kaman a bu o ninkurigu vuri ka bu o, di ŋmaya bɛn galim ma mi. To amaa niŋ niŋsi shɛli ŋɔ a ŋɔ yi bua alaasi buri kam bua maa a gba ya n po naawu nyaba a yi doo yi bi bahiri mɔri ka mi dibu a yi kpi a gballi ni taai bua shɛje nya a ka noo so ka o piri n bua bee o noo ma yɛn bua la buri shɛli ninkura ni yiɣisina ka na ʒin bu taba bee a ni mali ti paagi a ni paai paai a bi na ʒin bua. Naa yiɣisi ka yi va. Nyama yaɣa shɛm kom to nyu naa ka n bua ku chɛ a so doya bi tintila yo ni o fiɛbi bia gba ka bia maa fiɛbi n nyɛ o saa kuli niŋ Di mondi ni a daɣili o darila chibo ka o paɣaba paɣiri o nɛma a na mini da chibo a mi yɛm o bi kɔhiri chibo shɛm a na mini da chibo di ni tooi be zuɣu daa yiɣisi n-chɛ paɣaba ka ŋɔ Zani ka m bɔhi to yɛtɔɣ shɛli ka yɛn bɔhi a ni be yiŋ ŋɔ n ku chana ka di yɛn tarisi ku nyɛ a tuma A mini dɛm bɔtɔ ni a yi gafa yin daa chaŋ ti zu fulaannim la laɣibihi lihima a ni niŋ a zuŋɔ shɛm a daa na bi niŋ lala ka zuri maa. Oo man baŋ ni niŋ shɛm naanzu mɔkɔnfiɛm ka n daa ko m-bo paɣa ŋɔ maa paɣaba ala ka a mali ka paɣa n ka yɛm zuɣu to lihimi dɛm. O yuli maa ŋun mari tuya ni a yili nim zaa bɛ zaa malila paɣaba ka a ku ka yɛm nyini. Di yaɣiya di yaɣiya ka n kuriga. Yaba. Liiga maa yaa. Wei ŋɔ ko labila ti paɣali. Naa gari paɣa o liiga ti o. Naa gari paɣa o liiga ti o. Ko niŋ paɣa maa. Ma zuɣu zali ma zuɣu naɣ yina ŋɔ. Zuɣu ka dabilim naɣ yi polo ka n kuriti a paɣa ka di nyɛ doo. Yaba. Damina. Zani ka n bɔha ya n bɔha mi. Ka pa yin ka yɛm ka di nyɛla ninkura ka yi chani luhi yiŋ. To zom Naawuni to lihi maa yɔŋ. Di bi saɣi ni a zaŋ li chaŋ ti kɔŋ bo. Man pa, man, man pa. Lamale teacher, teacher banza, lamale teacher, teacher wiri wiri, lamale teacher, teacher banza, lamale teacher, teacher wiri wiri, lamale teacher, teacher banza, lamale teacher, teacher wiri wiri, agbogbo loshi, agbulana. How are we? Today, we are going to HIV AIDS. Do you hear me? Yes, sir. HIV AIDS means as money. Money. Sir, point of correct. You say what? Point of correct. Yes. Sir, Pan Solo, HIV bi mean that man. Ana ʒi ŋun HIV di bi mean that man. HIV nyɛla dɔri libigirili kaman AIDS. So ti wumdi TV ni ka bi yɛra ni HIV AIDS di doro bɛ pam ka mani nyɛli. So a ba da ni shirka mama. A bi shirka kare ni ni laba ta paɣa. Sorry sir. Ka sara ka n bari ʒe. Ai kpiŋ ŋɔ. A di ku mi a ba na sama na na ti wa. Nyini ŋɔ a ba lari a ba o lari. Fucking boy. A nyɛ HIV AIDS. Di meaning ni nyɛ shɛm di nyɛla liɣiri laɣ kara lana. Di tu ni daadam bɛni ka mali laɣ kara. A baaya? Eh, yi baaya? A ka liɣiri HIV AIDS n mala maa. Yi baara yo kama naa ti ni shɛ ŋɔ. HIV AIDS bi mali because mali liɣiri. Yaa Musa ni shɛ ŋɔ HIV AIDS di bi mali domin laɣ kara la n bala. Ka ti gba mali ni di ti ti niŋ laɣ kara nima domin ti shɛ ŋɔ HIV AIDS di na mali timi ka ti shɛ maa. Let's stop with this. Jang jang chele. We are going to learn the maths. Maths. You understand maths? Yes. Yes, sir. Yes, sir. 8 times 8. Who know that question? 5. Fucking boy. Sit down. You don't know anything. Why you are? Don't go anywhere. You bad. Hey, this girl. Get out. Luxembourg, man. 100. 100. Clap for her. Clap for her. Another clap for her. Clap for her. Another clap for her. Hey. What was the what was You understand? Hey. Fucking girl. Come. Somebody knows. Bad man. No, you don't understand. Sit down. Come. Oh, I Lema shikuru na sabiri a ku tooi chɛli mali malli lema na so ti mukuru wumli shɛm n kana shikuru bana bi ka sha ne ma lewu ma nya yemu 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 kana kasa ka shi mukuru wumli wo ai shi ma shi sa sa ni ya sa ha kuna ka ta shi mukuru wumli lewu ka nya fucking girl lema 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 ma na din yela yela ai shi ma shi ya sa ha kuna Fucking girl. Go and sit down. Next time I check. I'll beat you more than that. Fucking girl. Who knows about that? Hey, Sarah, Anna, welcome. Thank you. Hey, O uniform da ba. hey, keep quiet. Di yel, o ku yel. Hey, Juliet. Juliet. Yes, sir. Come back. Come back to me. Ay, ni wuri wa Allah ka. Come back. Hey. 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 It is sorry that you. Why you do me like that? Vera. I school uniform to back. Can you come from Mukuru? It's a character. What's your problem? Sir, the problem is that my uniform is bad. And that's why I'm talking to you. I'm come this Friday. Tomorrow is Saturday. I'm You talking me sorry. Ma ben ma on work ma wula ka sa yelma. Wula ka say ma come mark ma 00. Why? No, here you me listen. You do me that work. Oh, I'll fight you. You are right. Don't talk plenty. Huh? You understand? Hey, then tell people class, stop that. Because you do me yere yere. Me, I don't like the yere yere. Yes, I know that. No problem. Let's go. Kafa kafa yawan muku yana tirgin su. Zai malo ce. Mun pa sa kam wa ka kana nti to yen tam ya nti ye nti ye ti na chima ka ba ga na ba ma ka ta ba ni jerni ya. The chafu zaza, the chafu za, the so mu ko bo pa mwan ngo. O no pa yu ku zauga. No no pa yu ku zawe. O pu ko ngangu da o o ba yon ko kun ma. E do go do onga. Buku dan dan da a ka gundi ya. Eh an da ma sham ka pa du ka dira o ku bo pa mone. Sago daga daga do la ma. Chentilo to o ku da tino ko o to do ko do nim dizu. Ai, juga na na jina to. Zira Zina. Yine. Zarma. Zarma kan bɔ. Zina zom Naawuni yɛn bɔhim. A tin bɛ yiŋ a nya ka n chaai yɛli zina. To zom Naawuni yɛn yɛla a nyɛ zuɣu. Ma mi nya zaŋ a yɛla chɛ ma. Gumma n biɛli ka yɛm ka chaai ka a bɛ o yiŋa n ku diri saɣim. Lihima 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 a gba bɔɣiri. N ŋɔ jɛriga di tu ni o mali bɔɣiri ŋɔ maa. A a a a ma ni yi a ma ni yi a a ba yɛm di zuɣu di zuɣu yuma la zina. Man paɣa burima ka a nya. N da daa niɛm ni o bukaata zin daa jihi ma o ʒi ŋmaa daa a ni ni o daa kala hali sɔŋ ya. To laya ka n bɔri na zuŋɔ ya a nya a ti na ni buwa. Nyini. Wai. Hey da n bu maa. N bɔ wala binkɔb karili. A ŋma shɛli. A ŋma shɛli. Kara man man man. Zina, zina, zana, zana, zana. Zina. Kuya! Kuya! Zina. Zina bi a nyini kpɛma a nyini o. N biɛli a nyɛ zuŋɔ yaa zuŋɔ ni kana maa a nyɛ ni ku kana yino zina ka n bɔra n biɛli zina tuma n chɛli n chɛndi bɔtigi naa guya ka n to zina soli ka zina zina tuma hali ti kari kpɛni ni n po ni o ʒima luhi Ka n yɛn niŋ ka o ton daama bahi ka vaagu, ka n kar o n biɛli zina ka n bɔra, wuhi ma zina ni be shɛm. Ʒini maa, ʒini maa, ʒini maa, ʒini maa, ʒini maa. Maa biɛli nyɛ ma, ʒini maa. Eh, to a nyɛ biɛhigu ni je shɛli, ʒina tuwa ka a yɛri maa. To a nyaŋ ku ka a ti niŋdi shɛm maa, to man yiri kasuɣurɔ, n yiri bi kuwa, n naan ku zina. Yi, yi niriba ayi maa kɔŋko, yi ni tum ma tuun shɛli, Naawuni kɔŋko m-mi. Yi poya ni yi, yi ni ti ma gbali ni buɣa doro, yinima ŋɔ. A ni ŋɔ, a nyɛla bɛ o, ka din ka a ni o tu a m-ma, a ni niŋ ma binshɛɣu a ni ŋɔ ni tooi kali li. To lala ka di be ka n gbibi ya ŋɔ maa, di zuɣu zaŋ li bahi ka kuli. Kuli maa a kuli n-chaɣ bi niŋ shɛli niŋ a saɣim ni. N-je. Bayisi kuli. N-je. Ai. A nyɛ, a nyɛ zuŋɔ. Ma di ka a ku tooi niŋ ʒiina shɛli. M pɔri, a ku tooi yɛli ni n ku tooi niŋ ʒiina shɛli. N daa ka soli a wuhi ni n ku tooi niŋ. A tooi yɛli la. Zina ku tooi niŋ ma ŋɔ ka a yɛli ma ni n ku tooi niŋ. Ya din ka ya, ya yiri, di di yɛli, n di yɛn doli a ni mali hali shɛli ŋɔ maa, n yi di bi ku a ŋɔ n di ku zina. M bia wula ka a ku tooi kuma ka a bia nyɛ ma. M bia nyɛ a ka a dapali nyɛ ma. Suɣuro ka n niŋ. M bia ni suɣuro to ŋɔ yaa m bo ni bo a nyɛ ti daŋ ti paya m bia shɛm yaa. M po naa ninkuri so yi kuli n tooi maŋ jɛma ma ma bia ma m po naa zina ni tuma du shɛli a gba mi ni bi niŋ. Diri pa man zuɣu ŋmaari bɛ tiŋgba hɔhɔ. Tiŋkani. Ya di pa man man ŋun ʒiya ŋɔ zuɣu ŋmaari bɛ tiŋgba hɔhɔ. A di bi bɛ ni ŋmaari bɛ jɛri yaa. M bia ŋmari ʒiri pa shiri yɛn taai daa nyɛma. Ŋmaari ku so ka gbaai ka Gumma binshɛɣu yi ku niŋ ka n kana ka a ŋmari ʒiri ŋɔ maa m mi a mi. A zuɣu ka Ka a mi ma. A zuɣu man fabila a zuɣu. A chɛ ma. N ti yɛn bia ee ai. Ai. Ma ni ku yɛla shɛm maa to n N kula po na to a nyɛ zuŋɔ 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 yɛn kula zina. Ai. Ka gbaai ka ti kpari. Ka n ku jɛrigi ka bi kpari ma. Ai to nyɛ ma. Ka ban ku jɛrigi ka bi kpari ma. Ka ban yaa ŋun pala baa. Ŋun ma ya ban yaa ŋun pala baa laa ka n bɔra. Ban yaa nyɛ baa. Chɛbto chɛbto. To zuɣu ka n ba ni ni ku Chɛbto kubo. Chɛribo. A nyaŋ zaŋ maŋli pam. Ai. Kai. A shiri kuli m bɛ biɛri yoli ŋɔ. To a biɛri yoli maa zuɣu ka o gba mi niŋ a shɛm ŋɔ maa. Abba sɛ nyama mari n daa ma. Amaa pushi maa yɛn to a luhi eh tama lan bala ka chɛ tama lan ah eh ten nyama ten ka na yiɣisi moto n chani shikuru lakin niŋdi ka ka. Ka bi gbaari ma. Eh? Fucking girl. Ni bi gbari ma ni bɛ ka bo furo toli. Gata kunuma gara gbama gara gbama. Niŋ yɔ. Gan maa bi kunuma. A bi di wa mi chɛba ka a ba. Kan ka a ba ni ka. Lamale teacher. A ku niŋ yɔ. Teacher banza. Lamale teacher. Teacher were were. Lamale teacher. Teacher banza. Lamale teacher. Teacher were were. Lamale teacher. Make you give me fans, I they come spot it. If I jigger, I go throw dollars. Say, I know they like to stress. See how the boy is chilling. Make you give me, make you give me, make you give me, make you give me. I say make you give me fans, make you give me, make you give me fans, make you give me, yeah. Make you give me, make you give me, make you give me, make you give me. I say make you give me fans, make you give me, make you give me fans, make you give me, yeah. No be the king with the wear crown. We dey work hard, no dey slow down. We step in the building now, now. No two ways we go shut down. Yeah, what's poppin'? I'm sporting, who's lacking? Chukwu ka yi na maa. Ka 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 bi mota o wuya. Bi wuhi 1 plus 1 ka tom ti ti homework pahi. Akoko jinji, akoko jinji. Ya, ngbaja nye anya jen chukwu bịa wu ma ebe. Ka ngbaja ja mi ya bụ. Ya, ai two times table, two times table, 2 1 2, 2 1 2. Nyama nga 2 1 2, 2 1 2. Nyama ngaba chukan chiang. Saa kura. Mbi ajija. Tangu na yimo ye no ye bi fie o chanja ni bu bukata. Akwe no abin cha ka cha ku we yuna. Akwe ntu. Ma ni kwe mo cha ka cha cha yuna akwe ntu. Ngaba manja vraga mama. Eh, nya bi ye na ta cha na. Pa cha bia. Nya ye ye bi cha pa. Ma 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 yim be nya. Ni ku ga ti ka nya ya. Ba ga mu kan di ja ti ka ka ye ban pa nyingo awnya nya ni yu nywa cha. Nyingo nyingo mbo. Ah, man man. Ka zo ka ma na ngi shukuru ku. Jana ni. Jana. Ma nya ye am ka nu di cha ma. Awu mi an jwa cha cha pu. Se yi ju ku nya ma nya ti pe. Eh? Eh, je je. Lamale teacher. Eh, tiamina. Teacher. Teacher, Christopher. Eh, mane. Ba de de. Atre. Na. Kare beola. De so. Ne so. Bo. Bo. Jam jam na e jala shokoro. Na. Eh. N kpɛla shikuru n gba n karindimi n karim 1 2 3 4 5. 7 8 9 10 di waa wuhi a kpaŋa maa ka lala shikuru kpɛbu ka a ku kana ŋɔ ka n bi nya yiŋ so ka di kana ŋɔ a kɔŋko naan kpɛla shikuru. Di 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 yiŋ zaa mani n-nyɛ so mani n-nyɛ mani. Ka daa lahi Din ŋuna a ku kpɛm maa. Da. A ku kana ŋɔ ŋuna shikuru bila ka a lɛbi maa. Da. A gba a lɛbi. Domishi amaa n kana ŋɔ n naan chɛ a niŋ a bɔhim biɛla. Da. Nya a chani ni. Da teacher. Ka nyɛ nya a ni tooi baŋ bee a ku baŋ. N baŋ bi maa ŋuna n ni ko n baŋdi mi. A nyɛ bɛ. Teacher Christopher. A nyɛ buku ŋɔ? Buku ŋɔ ka n kurimanim zaa karim ka ti chaŋ ha ti lee nti tuhi deei Ghana nti ti ti ma. Atamikisinim zaa karim buku ŋɔ nti paai jeejenima ka na ti paai kufonim zaa ha nti zaŋ ti nananima. To n gba ni ku karimdi li ŋɔ time to come saha kanna. N gba yɛn ti niŋ a Ghana zuɣulana. Teacher Christopher. Mani. 1 plus 1 yaa. Di nyɛla 11. 1 plus 1 yɛli ma 11. 1 plus 1 11. 11. A gba 11 nyɛli. 2 plus 2 ka di nyɛ 22. A ku baŋ. 2 plus 2. 22. 22. Na nyɛ ya. Saha yɛn chɛmi ka read ya. Di yɛn wahala readibu. Domishi P1 ka a ku yɛn kpɛ ŋɔ maa. Yɛlima Ama is a liar. Ama is a liar. The lion to my motherland. The lion to my motherland. Going now. The lion to timber market. The lion to Tindaraka. And the Kurlan. And Gungungundan. De, a nyɛ ya. Teacher. A ku tooi chaŋ shikuru. Ha? A chaŋ shikuru a bee n gbaara. N gba n gbaari mi. Chiŋlan ko n nya. Teacher n gba n gbaari mi. N gba n gbaari mi. Ka gooi ka a yɛn gu ka gbaari ma. N gba n gbaari mi. Tumbu ka n yɛri ma. A ŋmali tiri n gba n gbaari mi. To gbaai ma. N gba n gbaari mi. To gbaai ma. N jafiri. N gba n gbaari mi. Yɛtɔɣa gbaai ma wula. Fama ni daa ku gbubi mi na ka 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 de fahim ka ka nyɛ teacher maa. N duna tundi tuma ka to n gbaaga maa n di kam na ni n ti nya na a ti mi di a je ni kana ka a ti shi gabiri maa bachinima ha n daa nyɛ zuku ba tawa lewa ŋɔ. Wato a kam ni na ti kpahim ma nyɛ bɛ mali baŋsim bɛn ka. Tego. To zaŋ a yɛla chaŋ. Ti ti ta zuɣu chiŋdana. A zuma kpiya pam. A zuma kpiya pam. Mun zuɣu yɛ kpi mana. Nyini nyini a zuɣu kpi. Ka pushiri maa. Pushi a zuɣu pushi a biɛɣuni. Pushi a. Hey. Hey. Tɛligu. Nyini ni nyawo. Ebola teacher. Ni bua o. N bɔŋɔ ni a tɔ puma na ma Ebola teacher. Lama le teacher ŋɔ. Ebola lama le teacher. Hey! Man ka bo lama le teacher. Hey! Man ka bo lama le teacher. Hey! Mani nyo, mani nyo. Kan kpɛ na wa i jɛrigu ŋɔ maa di tu ni i bo bandi n ba o ʒili yili ka di ŋuna a yɛli ka alaafee ka kpɛ di ŋuna ka alaafee wala n yɛla n suhu n yisi n yi dani n chaŋ tumdi shee din ta ka a yaa n bi chaŋ shikuru ka zaŋ a maŋ lee karachi ka a yili ŋɔ jɛrigu maa kana ni o ti wuhi o shikuru man gbala daangi ni duɣira n bi miri o mini o din kana shɛm ka o mini o ti mali taba kaman yisi ni n kpɛ yɛltɔɣa ŋɔ ni shee a nya a jɛrigu ŋɔ ni yɛli ma yɛltɔɣa naawuni so di bi ŋmani jɛrigu Jɛrigu ŋɔ ni pibigi o noli ni, di bi ŋmani mula gau maa n-dima fiila shɛli o ni dima maa. Di zuɣu ka n di kpɛna kpe ŋ-ŋɔ ni nti yɛl a, ka yi gbaag o, Naawuni zuɣu di tu ni yi bo bandi n-ga o ʒili yili ŋɔ. A yɛn ni yɛli ni ni zaŋ a ti labi mɔɣu shɛli ni la, Naawuni zuɣu ni bahi laba lala mɔɣu maa ni. A kuri suli pam. Naawuni zuɣu a ti a ti ninsal buɣa ni gbali ni buɣa. A yɛla bin bɛ nini ni. O ku kpɛ a ti yɛli shɛli to vi m-bala maa to a bi mi m maa. A ni yɛ Jɛriko zuɣu o ni di kpɛ a ti yɛli shɛm maa to a naan kpɛ duu ti kpi. Chama a yɛla bin nyɛ nini. Chama o yidan ka a chaŋ na bi niŋdi lala a bi chani bɔri dooshee. Bɔ ka o niŋ? Bɔ ka o niŋ shɛli? Ma ka o sani, ma o yidan sani ka a chaŋ. Chama a yɛla a yɛla bin nyɛ nini bɔ ni mira yɛ maa. Chama. Gonda! Gonda! Gonda ka yaa nyɛ laɣiri da. Ŋɔ ŋɔ. Eh.